أشلد وقشتو ماشو راديون كوارش كيلنش تغنسيقل غيق بيت شي توددو حاجة دي ساعتها نوحتي تشوش كورونا инфекциях لات تشحولة خامبنا ريسبубликан موكشلين министру Сулейманов Эльхан. Динч зиршца люритер гоняхву койзер пребай вюрихитстаг. Ковид вирус астина қи бырвағар хочунс. Верик унтоқшву ворбай вестқай вор пациент. Царих вибайт айши дар хочун олихилла из пациент қилхана регионях пандемия ржичан ал билгалдақна министру. Ягнче буса дина قلب سيد كافكازح коронавирусан унхвелла бартарху. Вирус قيتقي прибайстаган. Оператив штаб зиршца Дагестане قلخنا قو قلب هيج وحشي غيبرت بالقاروي чух Ставрополь кошта нохчи чух цацвелла. Вери ковид قيسن инфекция قلخنا قلب سيد كافكازح байт غي ит пациент. قاستن дук ундолнах билгалбахна Дагестане. Бай елхит вошқета тигах тихач хамшц. Цундел карантин раж юхяк ал шваяц нохчи айдалхойн. Инстаграм ях юдучи эфирях бинцун хляцн хам парламент спикеру Даудов Мухаммад. WhatsApp ях даршин хаттарш багдуй нахбылх арбюш бубухорг. Багдуй изоляцин раж чекяла бухорг. إأتيها بغداد مخوي شونيس تقيتا أل داودوفس تو باخريح تخن دوزنش قامريح دوستر دولشتو ميخ كوغل خوچو أوبراتيف شتابان تدلنا تخنا قانا شيشي مريح كارانتين روجير آردول بلان كيشي أل أو حيسب ديردو وقر حالخ كيزيك أدم قولشتول أبيك شتايل أل بيغل برلامنت سبيكرو Үсечен эдел хош бозш бот журналистш оппозиционерш бахар хоню аралин дин организацин векалш на бахтяла торие малдеш американц хантёхн штати конгресс векали палати чуецна низаман проект. Ишт американ низм школлар хош хехна пачхалк секретарна финанси министрна Магнитскин актан гуршка шайди қарих пайд ецер политикан репрессий шлилоч үрси официална хандухал санкциш йохш. Машу радион цабул хамаш барышлы дёныш. Алсымыш бешт хасайтя социал машнышка.